¿Cómo están, papus? Hoy estamos en este primer video de hilo y vamos a empezar. Abro hilo de cuando una madre con derecho me quiere sacar del avión, pero saco mi modo fuerte y los mando a volar a ella y a su hijo. Que bueno, empecemos. Empezamos que yo iba a viajar en un avión, pero bueno, entré y los vi, no le tomé importancia y busqué mi asiento y yo... Hijito, aquí siéntate y yo me pondré en la ventana. Hice como si no hubiera escuchado y dijo. Dije en la ventana. Le di mi asiento y el niño dijo. Ey, tu esclavo, ve por la azafata. Ya me cansé, ya valieron. Llegamos al país y no se dieron cuenta, pero cuando los aventé ya estábamos abajo, así que no fue tan fácil arreglar la ventana, pero bueno, nos vemos, bye.